E te parau mana a te ʻoire nō te ʻōpani i te hopuraʻa miti, ʻaita reʻa taʻata i ʻitehia i te poʻipoʻi i Punaʻauia. Te tumu, ʻua fati te ʻauri faʻatororaʻa e tītiʻa nei i te pape, nō roto roa mai i te pū haʻamaʻaroraʻa i Taʻapuna. Teie paʻi fatiraʻa nā niʻa iho paʻi te ʻauri pape viʻiviʻi. Te ʻauri pape viʻiviʻi, roto te ʻauri pape viʻiviʻi. Tē vai ra hoʻi paʻi te pape, nā muri paʻi e faʻatītiʻa iāna, nā roto paʻi te fare e faʻamaʻa paʻi te pape viʻiviʻi, tē parauhia station d'épuration. E nehenehe e parau, tē vai ra hoʻi te fifi. Nō te hiʻopoʻa i te fifi, ʻua tonohia te tahi pupu taʻata hopu nā raro, nā rātou e ʻimi i te vāhi ʻino, teie rā, nō te viʻiviʻi o te pape, tītauhia e ara, e tāmā atoʻa i te tino, ʻeiaha ʻia pirihia e te mau tirotiro. ʻŌna paʻi te tororaʻa, e te hiʻoraʻa, haʻapāpū maitaʻi paʻi, e aha paʻi te fifi, nō tātara pauroa e te ʻone nā muri paʻi, nā piho paʻi te ʻauri pape. E ʻo rātou paʻi te faʻaʻite mai iā mātou, e roto te mahana imu. E aha paʻi te rāveʻa e nehenehe atoʻa paʻi, ʻaore te mau moʻehia atu nō te faʻatātaʻi paʻi te ʻauri pape. ʻAita hoʻi i maoro aʻenei, ʻua rave te piha pārururaʻa i te ea o Te Arute'i Mareva i tāna hiʻopoʻaraʻa i Vaipoʻopoʻo, e te mā noa ra ia te pape. Dans ces eaux qui usaient. Te pape nō roto mai i te pū haʻamaʻaroraʻa o tei faʻaruʻehia nei i roto i te miti, pāpū e hōpua iho ā ʻōna. E rahi atoʻa te tirotiro, teie nei, ananahi ʻua tārena mātou i te hōʻē hiʻopoʻaraʻa taʻa ʻē, nā te reira e faʻaʻite, mai te peu teie viʻiviʻi faʻaruʻehia nei i te ātearaʻa 13 mētera i te pae tahatai, e hoʻi mai ʻoia i te vāhi o tā mātou e hiʻopoʻa tāmau nei, te auraʻa ia, piri atu i teie ʻauri pape. I au te ʻoire e faʻahepohia ra e tātaʻi i te faʻatororaʻa ʻauri pape, ʻua tohuhia hau i te 1.5 miria farāne te haʻamāuʻaraʻa. Nō teie taime, tītauhia te feiā hopu e te feiā ʻau e faʻaʻoromaʻi mai, nō te hopu i te miti i Taʻapuna.